pavezism. De weerne gomsen qui presonek matre, deske de meus, met ne gomsen qui de bemdes. Sais-tu? Sais-tu? Ah, men mus gavet andrahe aventure andro breiz. Aventure andro breiz. Penos e c'hoarvezet mod neves, tro breiz mod neves. Sais-tu un histor iskis, megavin. Penos di vuta gant an histor se. Radio di vuta gant un tom historal, gant un tom histor. Penos e veze me en em plustri gant an drahe. De gweze de waganin a lizer skrivet gant Philippe Abjon. Eus Kastel Paul. Emañ e oa pers syndicat d'initiative du Haut-Léon. Syndicat d'initiative du Haut-Léon. Pe bloaz en e syndicat d'initiative e zevjon fest evit promotion. Penaos vez laret promotion. Bruderes, oberbrud. Ah, bruderes. Evit bruderes du Haut-Léon. Blaz e oa bloaz an artichaut. Neuhe bloaz ar bricoli. A neuze bloaz an onion roscoe. A neuhe bloaz ar gevellet. Bloaz ar gevellet. Ar gevellet. A set... Ja, les jumeaux. A setu an tri kemvreur e kastel o prederia le garec, le garec, franche le marec. Le marec. Penaos? De Stoller. Ja, le marec Danielou a Philippe Abjon. Gilles le Marec. Gilles le Marec et Danielou, François, et Petra Vogret a bloaz 1900 Pevarzek 94. Petra Vogret. Peverrugen, ja. Peverrugen. Petra Rie. A setu Philippe o ober e venos perag ne vefem ket bloaz an tro breiz. Bloaz an tro breiz. A real a lavaret petaio. Nu yen ket petra oa an tro breiz. Le marec a Danielou. A Philippe neuhe a displega deo piririnaj. Diez eo lavar piririnaj eo, da enoris 600 o deus kaset an aviel beteg bro arvorik. Seiz tad, ja. A 600 breiz a oa anvet a piririnaj hag ugen vet kanvet an anno nevez a zo roet tro breiz. A rog e oa piririnaj da 600. Da 600 a bremañ tro breiz. Philippe Abjon o doa klevet c'helenner deus Kemperle, perennou. Komz der eus ur bale gant ere pe bloaz, gant daouzek pot yaouen, eus ur skol Kerbertrand e Kemperle. Hag e baleet war lec'h un iliz benag petegenal, hag an plijadur deo gwelet lec'hioù istor reiz en enchou koz eus ar mezioù. A perennou a roi avi da Philippe d'ober kemense.
Martes evon neves evider bertu dar vro an an nevezon ket mad istor an lechio. Sais-tu, Philippe, au Kiniga Menosé, cette idée-là, dans Dominique, eux syndicat, dinis Hugo Léon, Andrava Areont, a Gavdin, et au Mbana Varajunal, gant ageriuma. Ni a zo o cregi dare, gant a bali sacre da bebini a seiz breiz. E kun a 6 cent cols, Corentin, Paul, tuk dual, Briek, Malo, Sanson, a pattern. En schreef waar journal, ma fel doch mon ganeoch, kazit check a anterkant franc. Anterkant franc, luur, anterkant luur, ja. Als zet u entra in bannen de WC, nee, uien ket. Pe de zuide vige pliget gandamenos. Nee, uien ket. Dek, matreze, ugen, ket. Da ugen. Als zet u a shekenu, a shekenu, als zet u a shekenu, o quesa star da gastel. Ja. Nee, wa ket anterkan met dau pe peverkan als ook een huerkan. Shekenu et egato. Ja. Huerkan sheken et egato. Ma arabat daila, puendeo laka den trou vara visher. Als tu penos avec commencet, penos ves kroget an aventure. Ja, sais-tu, en bana an trou var journal, hag a shekenu a zo. Ja, met an ken labourerien, zo an tri potr, ken labourerien du Léon, a zonje, e mesk hante baleer, maar treze evo lodet a gatoliket o chober ar pirihines kos. E vito e vigesum caud dau pedri veleien. E vit over en Eliswerburg. A setu Philippe. O scriva vadan escopti Kemperleon. Escopti diocese. E don me, oveva pro Belgique, liser eus Philippe Abjean e recevas e pas de Goan en 1984. 1900 Peverhugen. Non. 94. Peverhugen, ja. Perag escrive Philippe, peuguir no do que de recevet respondebet dus Kemperleon. Neuze e felas deo furschal de gout beleg benag da Vienna. Evit pirihinet o doa caset, evit pirihinet o doa caset o shekenu.